no rwgwi Bubagra Lampra o je panda, pandani achuk phangjwkno ang puilano hambai yapharo. Hambai yapharo chini jotoni chakra oro achukjak. Ang borom yapharo chini Yong Norenno. Borom yapharo chini MDC mwchang Ganesh Debbarmano. Moncho achugwi tongo chini District President mwchang Romesh Debbarma, bono bo ang hambai yapharo. Khub ani uansukmani phataro amswk khlai Kokborokno swrwngwi kaham khlai oro srai srai khai sai thangnai chini Madam Gautami Raino bo ang belai hambai yapharo. Teibo bono ang special thanks ma rwo. Bini je Hindi bai kainwi kaitham point swi jebo sara Bharatborshoni Hindi sanai borok rokno bo Bubagra sabo abung chini choba tamo abo bujogwi o koktang bai sanan naimano ang belai kha phurjak abung. I really convey my special thanks to Madam Gautami Rai. Chini mwchangjwk Kajuli Debbarmano bo ang hambai yapharo, asa khaio. Moncho joto achukjak paikhana. Tabuk moncho achukjak ya yango achukjak chini tangphangjwk rokno. Yango chini sengkrakjwk rokno. Zonal, sub zonal ni joto borom gwnang adong adongjwk songno hambai yapharwi ang kwbang kok saklak. Norokni mo foundation program o phaiwi ani bwkhao se onek foundation thangkha tini. Hor saka mwsai mannai rokno choba khaidi hinwi dagina na nang bai. Hor saka se mwsasibla omo. Ano jodi juta yaklap kayai oro bwsai tong hwnkhe ahainse dan sejak tingnai ahainse. Aro se jodi phaibaidi baya rok hwnwi tal miliwi mwsai thangnani mo ekmatro Tiprajwk TWF songno mano haise. And this is the example. Chwng mo example bai se buino ma phunuknai, chwng kwmaya kho, chwng takbo kwthangno tongkho hai se. Kumir rokbo jora jora o Discovery Channel o nugo, satung watwi, watwi ni jora watwi phaiya khe harpek bisingo no kwmawi ma tongo. Kintu jei watwi phaio, nukjagwi phaio, Tiprasani bagwi mwthangmani watwi wari tono Bubagra, chwng tei thwiya, chwng kumir tabuk bwsai phainai hai. TWF no ang tam sanai hai. TWF ni bwskango swmai tangmani sal wngthung tini. 80 June dangani kok chini TWF ni advisory chairman mwchangjwk Pabitra Rani Jamatia kaham khlai sai thangkha. Pabitra Bhakti Jamatia adino tamo tamo khlaikha chini Tiprajwk rok a kokno bo srai srai khai sakha. Chini borok rok police ni latha, police ni silai, police ni juta, chini phikungno chwng yaphar ma rwmani a 80 June dangano chwng tabukbo kebo poknani kok ya hai. Jara pokna nainaino sahityik, silpi, boktarok boktritani bisingtwi bokta kabya boktita rwui dophano tawaisa muktwi bai kungtwi bai muitu khlai rwnani dorkar. Chini ha kwmajak, ha khosorjak, mo jora chwng swmai ma tangnai. Mokrai kamio kisudin age jokhon sorkar haphang Tripurani jaga segwi wanjini bikhino sar snamwi Bharatborsho phalnani chesta khaiphuru chini TWF songno thangwi aro phan seng rwi bondo khai rwkhai. Chini TWF ni sengkrakjwkrok bwthagwi tongya aswk bai. Tinini je rwchapmung ang uansugwi tongo, phaibaidi bayarok, kebo ba kasleng khanan phung, kebo ba langa twina phung. Ang sanai muchungo, tinin salo TWO rok swmai ma tangnai, phaibaidi bayarok kebo slogan ma rwnai, kebo rwsami ma twinai, kebo lama ma kasunai, Greater Tipraland riyasak chwng TWF rok choba khlainai, mo se tini chini swmai tangmani wngnai. Kintu chwng nugo, dophao Tiprajwk achaiwi, Tiprajwk wngwi achaiwi, sak sakno sengthuma bumung rwui, sak sakno rani sengthuma wngjaknairokni kokno tini TWF Foundation Day o muitu ma khlai. Jara sak sakno sijago, TWF ni kwbangma chini tangphangjwkrokno juta twinani se morjada, a juta twinaini soman se borok wng maya kho hwn sanairok. Tini chwng nugo, Bangladeshi rokno rwkhlaina le dure thak, Tiprasano yakarwi Bangladeshi rok bai je thangmani nugo, a borok rokno somajo Tiprasa rokno piring poroi khlai mannani bagwi TWF tini swmai tangwi norok ma nongkhornai, dophano chwng oroi poroi khlai riya, dophano TWF rok chabwi Greater Tipraland tubui phainai, mo swmai se tini nok ma tangnai. Bangladeshi rwkhlainai, ek nombor Bangladeshi mukhyamantri kogwi paikhai se, dui nombor Bangladeshi mukhyamantri phaikha. এটি কি আমার কথা? আপনারা কুটে যেতে চেষ্টা করবেন, আপনারা আমার বক্তব্যের মধ্যে ভুল ধরতে চেষ্টা করবেন, আমরা জানি, কিন্তু আমি বলছি, তথ্যের উপর ভিত্তি করেই বলছি, এইখানকার মুখ্যমন্ত্রীর বাবার নামে নাকি বাংলাদেশে বিদ্যুতের বিল, বিদ্যুৎ দপ্তর নি বাংলাদেশে বিল পায়ও, তার মানে কি আপনি বাংলাদেশি না? আপনাকে প্রমাণ করতে হবে, আমাকে প্রমাণ করতে হবে না। Bini bagwi tak takhukrok sikirinai chwngno 100 জন চোর, 100 জন চোর যদি আমার বাড়িতে চুরি করতে আসে, ang phataro berai tongphuru, 100 jon sikok ang nogo sikok manwi khok tongphuru, ang jodi phai nokhlao phai, ani nogo sabo hwnwi swngma baino 100 jon sikok kharnani baidhyo. Mo Tripura chini ha, chini ha theka borok tei ma thangnai, jodi chwng thansa tongmankhai. Aboni bagwi bubak thansa chaiye, हमको सिर्फ thansa chaiye, thansa ma tongnai chwng. O thansa tamo takhukrok? O thansa chuak nwnglai phuru thansani kok ya, awan bangwi chalai phuru thansani kok ya, mare kiching kha phuru thansani kok ya. Ha kwmai tongo, hano rokha khainani bagwi ari rok bai, ari rok bai choba khlainani phuru thansa tongnani kokno se bubagra sao. Ebong chini thansani khomota chwng phunuk rwkha. Tipra Motha 5 tarik February o achaio, 10 tarik April o no BJP hai party no mechenwi ADC dokhol khai phunukha chini thansa. O thansa kunu din khoroksa borok thansa wngmaya. Jamatia bai Debbarma, Debbarma bai Riyang, Riyang bai Kaipeng, Kaipeng bai Molsom, Molsom bai Darlong, 19 na thansa khlaiwi chwng ADC dokhol khlai thansano chwng phunuk rwkha. Thansa hi la sakta hai hamara achha paristhiti, hamara achha din, abo twi mano chwng thansa tongkhaino chwng phunuk rwkha. Bini bagwi takhukrok chwng sanan muchungo. O thansa, tini onek borok swngo, thansa ne kya diya? Potrika khulok khe phatar sarong potrika chwng pori khe nugo. Thansa kya dega? Bubagra sopno phunugwi vote jitinani oro chinta khai tong kwbangma phatar sarong potrika swi. আমি আপনাদের বলছি, ত্রিপুরা রাজ্য আমাদের ছিল, ত্রিপুরা রাজ্য আমাদের। এখানে স্বপ্ন দেখার কোনো ব্যাপার নেই, কিন্তু যারা স্বপ্ন দেখছেন তিপ্রাসাদের ভাগ বিভাগ করে রাজত্ব কায়েম করবেন, আপনারা দিবা স্বপ্ন দেখছেন। তিপ্রাসা জেগে উঠেছে, Tiprasa Greater Tipraland আনবে, Tiprasarokno tei borok thogogwi manliya. Thansa কোথায় নিয়ে গেছে আপনারা দেখেছেন? Thansa tini je jati kwmai tongo, a jatino Bubagrani khorang tini London porjonto thangwi sogwikha. Bubagra MP ya, Bubagra kendriyo montri ya, Bubagra kaisa ancholik party Tipra Motha party ni party chairman, Tripura ni 15, 14-15 lokho Tiprasani Bubagra bo. Tini biswo koti koti deshni borok, koti koti billions of people ni bwskang thangwi sei Bubagrano British Parliament porjonto ma sakha, His Highness Pradyut Manikya, you come, deliver your speech. A somman chwng thansa tongwino tini Bubagrani khorang Parliament porjonto thangwi sogwikha takhukrok. Omo kuno thwng tongma kok ya. Ang Animesh Debbarma, 19 bochor rajniti khaikha, ang se Parliament o thangwi kok ma saya ko hai. Public chwngno vote riya, vote bwsao, vote fail wngo. Tripura Bidhan Sabha o se 2008 ni pore kok ma sali hai se. A jaga tini bwchai no wansuk nai di. MP ya, montri ya, Bubagra Pradyut Bikram Manikya tini Britain sara biswono British rok ek somoy chalogo, even China hai desh porjonto British rokni juta tola tongo. A desh ni Parliament chini Bubagrano borom ri ma sakha, phaidi nwng kok narak phaidi. A somman ekmatro chwng Tipra rok thansa tongma baino abo sombhob takhuk. Bini bagwi chwng sanan muchungo, mo thansa kuno khelaya. Oro pod ni bagwi chwng lorai khainani kuno kok kwrwi. Kintu ang Animesh Debbarma wngkha tongthogo. Jokhon chini TWF ni sengkrakjwkrok pod sanlai aphuru ang tongthogo. ভারতবর্ষের মধ্যে অনেক পার্টি আছে, बहुत पार्टी है, जिस पार्टी में पद देने के लिए, पोस्ट देने के लिए कोई कार्यकर्ता है ही नहीं। BJP ni bahai obostha ble, BJP phaiwi tini Takarjola Bidhan Sabha kendro o oro president thik moto rinani, booth committee khanani BJP hai sorbo bharatiyo dolni kuno khomota kwrwi. Sekhane Tipra Motha Takarjola ek nombor party wngwi chini khe pod rwlai se kul maya hai se. Abo ba tongthokma kok se. Beglai kha ta. Gola twi pungmang pungmang twi beglaio. Twi se kwrwi khe boroni gola beglai khamung ba? Omo bo kaham lokhon. Kintu walaimani, bulaimani, kok sitra salaimani bo simi se chaya. Twi beglai thangthong. Kintu a twino tlangwi musuk swtwio ta luthong hai se. A beglai thangma twino nala tani phano kheto oro mai bormani kheto phan tlangnani bebosta khaidi. Kaham jaga chwng ma tongnai. Chini leader rok, sengkrakjwk rokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Ek bochor, ek bochorni chini TWF se tini haste gwnangwi, I cannot count whether it is being celebrated in 20 places or in 44 places or in 100 places. I am Animesh Debbarma, Deputy CM of TTAADC. I cannot count in how many places the celebration of Foundation Day is being observed. Ang se count khaini ache. Tahole mo TWF agami ek bochor pore jokhon bini omor bising ning thangano, Delhi o thangwi TWF ni sengkrakjwkrokni khorang Modi ni khunju o thangwi klaina nangano, Greater Tipraland chahiye, warna sengkrakjwk chup nahi rahenge. Sob sengkrakjwkrok thangwi India Gate o mombati phnangwi andolon khainani bo chini kaisa plan tongo takhuk tei bukhuk sa. Choba khaiyai kebo kuno manya. Baksa choba khaika ble Tiprasa rok. Dosor di amal bo choba khaika, tamno twi choba khaika ba? Tini chwng muitu khainan jora. Dosoroth Deb ni choba o Kartik Kanya Debbarma hai borok rok, prakton montri rok borok thangka hai. Kwbangma chini Tiprajwk rok, Dosoroth ni sengkrakjwk rok, borok andolon khaika thikno, kintu a andolon chwng sak sakno sokomornani andolon sabo. A andolono tam salaikha, Udbastuder punarbasan do, mane phatarsa phainai rok nok huk kwrwi no nok tang rwde. Abo kok wanji buji ang sirla chin borok rok. Aphuru ang dabro bo buji able kok borok, kok wanji. Koi jaibo hwgai nin talka boknani hin sao aphuru haite. Bujiya borok haite. Kungtwi sil tongma jora, "Dada, apnar gramer nam ki?" Masa palao silo hin sa phung haite. Mane nwngno kungtwi no boro silnani hin sajak hai ma tongo. Kok wanji bujiya Tiprasa rok. Yang bwskang simi slogan rwo. Bangladesh theke phainai udbastu rokno, sorbohara rokno punarbasan ma rwnai. Kachin borok tam hwnba, "Korte hobe, korte hobe, korte hobe." Main slogan chin Tiprasa rok ma riya. A wansa oroni Madhu Das songrok CPM ni oro bwswk chalok phaikha Khumulwng phai hai khe. Aborok slogan rwo agi Tiprasa kok wanji bujiya rok ba khna "Korte hobe, korte hobe." Hwnkhe ba korte hobe simi je hino. Tinini dino, tini TWF gwnang, YTF gwnang, MA, BA pass gwnang Tiprasa rokno phaiwi Udbastuder punarbasan dao hwnkhe tin Tiprasa. O bukhuk song, o sikla takhuk song rok borok hwnkha mo hai. Moba ani nokno phatarni phainaino khaksa bak ridi hwnma se ble. Mo bahai khe ang mo misilo thangnai. A thanglai yangwino tini Tipra Motha Bubagra netritwe achai sao, "Greater Tipraland chahiye, warna Tripura mein hum chup nahi baithenge." Mono chini choba, o choba o se chwng ma phainai. Sokomornani choba o ya, greater unity, sabai greater unity khainai. Tini no Ambassa o gari thutai lai jodi wansa Tiprasa maktham no tang de aro hai se greater unity no kharwi gede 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 yang tei phai oro Khumulwngo nasoi man har phaina tangwi. A phatar sorgo bai greater unity choli liya. Ram dasa totra bogwi huo hwnwi sanai hai se. Tong manglak o greater unity thokoknani dino wansa Tiprasa wngyani dino no kintu greater unity sombhob. Chwng nukha ble? Jokhon wansa Tiprasa tanlaio, Tiprasa ni phik wngkhai central jail o lathan bari masajak. Pung thamai khe 80 June danga o central jail chakliya. Central jail chakya wngwi Hapania ni Patkol ni nogo porjonto chini Tiprasa rokno waruk ni rikutu snamwi kandi tonikha borok. Chwng pok thanai abono. Bini bagwi watwi waphuru simi mwkhra nok tangna hinjai mwnwi sungwi jati dongso wngyani ageno Greater Tipraland swnamwi chini ha chini sason chwng kayem ma khainai takhukrok mono Bubagrani choba. Tar pore bo swng tongkho, Bubagra ki mannai deba? Bo dino tubunani Animesh songma rignai baglaima se duphung nanglai tongo. Greater Tipraland khe pok se thangkha. A kebengnai takhuk tei bukhuk chongna ang sao. Wansarok bai jara Greater Unity ni kok sanai takhuk tei bukhuk chong sao. Thinangno jokhon choba kotor nangnai, nini totora, nini gwdna huinan jaga tonglak. A dino Animesh Debbarma, Pradyut Bikram Manikya, Gautami Rai, Ganesh Debbarma, Kajoli Debbarma song. Chwngno norno shelter rimano phatar sarok rimaya hai se, nok sing arek da kok. Tini borok Dormo dada khana thangkha hai se khoroksa mukhyamantri no. Dormo dada khamani talsan bisingo dada pot kok thangkha. Tao khe samno khagunai bo. Tei khoroksa ma khagunai abo koknai. Agami 6 mas pore jokhon Tripura o Bidhan Sabha nirbachon wngnai, third party somikha ri chwngno chesta khai somikha khaikha, 35টা সিটে একা ত্রিপুরা মথা জিতের ক্ষমতা দখল করব। Nin Dormo dada, asol dadan pogwi se nwng. O tamo khai pada butani a holong mai wngwi. Abon se bokhorok gana thangwi tok lai thok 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 thok. Mo nin dada khulum de. Ha? Yakung ni twi kisari thaisuk blai bai nwngwi Dormo dada khalaima rung nuk ble. Ha? Pada puta holong bo tongla. Thaisuk bwlai bai yakung twi sui twi nwngma bo tonglak. Tipra hao thang tongna khai satsa Tiprajwk wngwi TWF ni sengkrakjwk wng phaidi, bo se asol choba wngnai hai. Escort, gari ni escort twi bwskang bwswk jikha পাঁচ জন, আর uklogo পাঁচ জন। আমি বলছি সরকারকে, ত্রিপুরা রাজ্যে কত হাজার পুলিশ আছে? 28,000। 28,000 পুলিশের বিরুদ্ধে যখন জনবিক্ষোভ উত্তাল হবে, 40 লক্ষ মানুষ যখন 28,000 পুলিশের বিরুদ্ধে যাবে, তখন ত্রিপুরা সরকার পুলিশ দিয়ে সামাল দিতে পারবে না। A kok muitu narwk tongnai. Police bai Radhapur thana o nokol case thukogwi Tipra Mothano chup khainai. Agami din jodi Tipra Mothano nokol case phasi rwui sorkar jodi chesta khaikhe thana bokhogwi hadli khai sibnai hai se. Chwng yakarya hai se. O bwkha nong ma tongnai. Kisar police? আমরা নির্যাতন হচ্ছে, আমার ani borok tini begor wng tong. Ang khwnai phai miya bo kor buko. Kuno ek BAC chairman jara Tipra Motha khainai forest department ni wngwi notice ri tono, forest ni jaga norok tongmaya nok khali khaidi. Wngya khe police phai o rwkhlainai. আমি সেই চেয়ারম্যানকে বলছি, চেয়ারম্যান, jago takbo jora tongkho, forest bisingo borok tongmano, bini bagwi parliament se ain khaiwi Forest Rights Bill, Forest Rights Act wngwi paikha. Nwng sabo kor buko achuk achugwi Tiprasa ain kanun bujiya siwo, ekta nok jodi uchched khaikhai, hajar poribar thangwi kor buko juddho khainai chwng, chwng yakarya. Bolong chini, chwng khasiya phuru, chin dabura song jaga bagma agi boron tosil, boroni amin, boroni sukaiba, chini darome song nukna, agi tambai suba, wa kolok naharwi 12 hat suya koi, wngya khai te khula saka, oke, mokhai no tani, mokhai nini, mokhai nini bain ridi. Besi jaga kwbang khe ba, aswk tahain sulai sino, mo joto rok no khualai ba, hai khe phuru bai se. Abo joto nwng naha si de hai se. Ha? Chini kuno tosil kwrwi, amin kwrwi. Ha, borok rok, tini oro phai computer rwui, jotto Tiprasa tongmankhe forest bo. Ar jekhane bui tongmani, abo khe forest ya. Tipra Mothani haphang phaikhai, Tiprasani khislang je jaga nango, abo khe forest liya, buini khislang abo se forest wngnai se. Chwng swnamnai amtwi. Ain keda banai. Ano ang agi officer swngkha, "Sir, eta to aine nai." আইন কে বানায়? আপনি আইন বানান, swngjak ang bai. আপনি তো আইন বানাতে পারেন না। আইন বানায় MLA, মন্ত্রী, MP rok, মন্ত্রী rok আইন swnamo. আমি একজন MLA, আমি কইতেছি, আমি কইলে এটাই আইন, এটা করো। Chini jara neta wngnai rok, netri wngnai rok bo swmai tangnai ta kiride. Bujiman kok no khe chwng ma sanai, sajaknai kok no khe chwng ma sanai. Jirania SDM o thang deputation ridi hwnmale aro se doga khuloklai, "Dur bai, nwng swkang thangdi, nwng swkang thangdi," hin dagarlai aptwi tangde. Ekdom pura rignai chama thik kanwi, khwnai khalwi thik moto file khebwi thangwi, mo nango, ni table buima nangan hai se. Netri rokbo, netri to chini dophao kwbangma netri. Ang nono phwrwngna thangya. Tobe sahos ma tongnai, chini sengkrakjwk rok thinangni chobao norokno maya khai chwla rok. Chwng choba khai maya. Nok khna khna. Chini CM, Deputy CM, EM rokno tini escort ni beparo hothat khe uthogwi tlangkha escort. Chwng tini thansa khai chwng saka, chwngno singyawi desho kuno bhumikompo phaiya, natural calamities wngya, a jorano bad rwui nwng EM, CM, Deputy CM ni escort uthogwi tlangya hwnwi swi riya sak porjonto আমরা কেউ escort নেব না, nina escort chini dorkar kwrwi. Chwng thansa, Delhi rohoro takbo norok escort kiphil thangma nukna hai se. Chwng police ni borsai rajniti khaiya. আরে 19 বছর না খায়া সামসাতা বুতি দিয়ে রাজনীতি করছি, আর কি এর শুয়োরের মাংসের দরকার? Chai se khainai chwng hai se. Ar bule chini Tipra TWF ni sengkrak rokno nangkhai 10 gari bwskang, 10 gari uklogo khai bubagra ni rohokai ha saka kebo phai choba khairak pai hai se. A পরিস্থিতি chwng khainai. তবে যদি borok police rina nangkha, আমি বলছি সরকারের কাছে, জাগুন, ভাবুন, আমরা এখনো বলছি, without reason, without notification, দেশে ভূকম্প, disaster wngya sak joratei আমাদের escort পাওয়ার যোগ্যতা আছে, আপনাকে escort দিতে হবে, নতুবা ত্রিপুরার মানুষ আগামী 6 মাস বাদে যখন election হবে, BJP no gurti uri manu nukha, age ang musuk muruk phuru aro gurti উড়তে দেখেছি আমি। সুতা যখন কেটে যায়, এই গ্রাম থেকে আরো পাঁচ গ্রাম দূরে গিয়ে সেই গুর্তিটা পড়তে দেখা গেছে। Amtwi ahai Tripura ni BJP ni sorkar urimang urimang Bangladesh e Dhaka phanse thang klainani tongo hai se. Oro borok vote rwglak. Ar chwng kiri amtwi rok hai se. Ha? Oro agi Biplab Deb no nukha phung aikan sida polish khaijak hai se. Risa sorjak yasa yasa khai phaio hai se. Ha? Thasa thangliya, sorok to swnamlangliya hai se. সড়কের অবস্থা তো শেষ। 18 মুড়ে সড়ক miya bo ang kaisa program miss, usukang miss ma khaikha. Karon Biplab babur কল্যাণে রাস্তার যত rang de chabaikha, tamo wngkha, joto se khuajak lama hai se, gari thangnai se kwchao aro hai se. Paijak, a Biplab Deb, ulo khai lama hamya, helicopter bai bang pakok khai se. Delhi jokhon khnakha, Tiprasa rok bagwi to kun khaiya, wansan bagwi phasa khailiya. Nung tlangjagwi, horsan horok khnan thangwi, reserve plane tlangwi, thangwi resignation ridima. Nok bin mokol nu nukha durai durai. Hopung kap khapung hai se kombol thuklubwi hai se. Hopung. Karon muitung khna to moja. মুখ্যমন্ত্রী tongphuru কত ধরনের চুয়াক, কত ধরনের মাংস, কত phai sir sir mani. Bo mukhyamantri ni chair ni bwsakha, chair bo atha nangjak hai thangkha bwle. Abono maya nangjagwi AC kora sarogwi kombol thuklubwi kom khe kabliya bo murku durai durai hai. Ang saka, ang jokhon nukha YouTube o, "Are Biplab babu, mokol kama kama phut kok thang bono nwng tei mukhyamantri manliya," hai. Nini a mokol durai durai bai wngya kama kama putuk klai thangbo nwng tei mukhyamantri wngmaliya. Nwng je Tripura rajyo ses khaikha bui joton sio. Aboni bagwi ang tini chini sengkrak jwkrok bagwi kaisa slogan agi wansarok khub kaini laitaro hai. মা বোনেরা কইতাছে কংগ্রেসের সরকার আইতাছে। এইবার শুনেন, মা বোনেরা কইতাছে Tipra Motha আইতাছে। Tipra Motha se phainai. Ar teibo chirigwi sade, মা বোনেরা কইতাছে মহারাজা Greater Tipraland আনতাছে। Abo se tep korai. Ayang phan thangdi, yang phan thangdi, jaga jaga Tipra Motha thuk thuk tabuk. Tipra Mothano karwi kebo sorkar bo khai maya, abono sujuk naharwi BJP, Congress, somosto national party no chwngbo tilok rwi Tipra Mothani kormo bai kwchak kainwi rwi sanwi, Greater Tipraland चाहिए, वरना कुछ बात नहीं हम करेंगे। Greater Tipraland ridi phaidi. আরে বাঙালিদের বিরুদ্ধে তো আমরা বলছি না। বাঙালিরা জিরানিয়াতে আছেন, থাকুন, রানীর বাজারে আছেন, আপনারা থাকুন, আপনারা যেখানে আছেন সুস্থভাবে বিয়ে শাদী করুন, ডাল ভাত খান, জিওল মাছ খান, বোয়াল মাছ খান, থাকেন। Nong বিরুদ্ধে তো chwng ya। আমরা যেখানে আছি তিপ্রারা, এই জমির উপর মানচিত্র বানায় আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দেন, এটা হচ্ছে আমাদের দাবি। Aro le tamo jakha borok. Wansa le aro tamni birud khainani kok. আমি বাঙালিদের উদ্দেশ্যে বলছি, আপনারা আমাদের ভাই, আপনাদের আমাদের বন্ধু। Ang ekdin joli ma sakha, borok chini bhai ya hwnwi, এটা তো রাগের ছলে আমি কইলাম, ভাই বানাইলাম, সব দখল কইরা নিলেন, তো ভাই কেমনে হইব? তো এইবার আপনি যেখানে আছেন এখানে থাকেন, আমার জমি যেন আপনি আর দখল না করেন। বাঙালিরা এক সময় ভাবছিলেন, ADC paile to Tripura rajye thakon jaito na, kirijagwi danga phnangkha borok aphuru. ভয় পায়েন না। আপনারা দাঙ্গা বাঁধাইছেন, ADC পাইলাম আমরা। ADC-তে কি বাঙালিরা চাকরি করে না? করে তো, খাইবলে থাকবো। Bisi koira বাঙালিরা সুযোগ পাইছেন। মধু দাস মাল কামাইছেন এই ইয়েতে আয়াই, খুমলুঙ্গে আয়া, bo CPM নেতা। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড হইলে বাঙালিদের কোনো ক্ষতি হইতো না, কিন্তু তিপ্রাদের রাজ্য শাসন করার অধিকার আমরা পামু। এই হচ্ছে greater Tipraland. Tamle bo kiri bai. Bini bagwi sengkrakjwk song, ang le norok hai hor saka mwsai manjajaya ba. Ang kwbang kok tei salia. Oro kwbangma blood pressure ni rugirok tongbo mano hai se. Blood pressure rok rugirok bo mutiyon lengta hai se. Mutui satung kutung mano hai se. So ang jotono borom rw, somman rw, respect rw, ebong chini sengkrakjwk song teibo kotor choba khlai manani nonga bwkha kwrak khaijabai di norok, nong bwkha already kwrak, holongni kasa kasi teibo rak riwi changri khawi Greater Tipraland ni chobano success khlainani bagwi bubagrano jotono logi rijabai di. Abswk kobogwi ang ani kok orono mwthaksino. TWF long live, bubagra long live.